Maromak bolitu aman-aman sadia ita ba perdua ita sala, lori ita ba moris rohan-laek. Glória in excelsis Deo. ita haree. Maromak la haluha, ita haree di'ak ba ita-nia povu nia fiar iha festa Páskua. Haree mós tulun no rahun-manik. Atu ami bele hatene loloos mane boot ne'ebé mai husi batizmu. Husi Espíritu, ami hetan moris foun. Husi Kristu nia rahun, ami hetan maksoin. Hodi Na'i Jesus Kristu, orasaun ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Primeira leitura hasai husi livru Apóstolu sira-nia Hahalok. Ho apóstolu sira-nia hanorin, hodi halo fali buain, no buat di'ak oioin, halo ema barak fiar liután. Hodi fahe rikusoin ba malu, tuir ida-idak nia susar. Segunda leitura, hasai husi São Pedro nia surat. Hatete imi-nia maun-alin sira katak, hanesan imi ne'ebé fiar iha Jesus Kristu, maske la haree nia, imi haksolok ida rohan-laek. Imi sei hetan rahun-di'ak iha loron ikus. Iha Evanjellu hasai husi São João nian, hato'o mai ita kona-ba oinsá Jesus mosu ba nia apóstolu sira hodi dehan ba Tomé: Ó fiar tanba ó haree ha'u. Rahun-di'ak ba sira ne'ebé fiar maske la haree. Lia husi livru Haktuir Apóstolu sira-nia Hahalok. Iha loron ida tan, maun-alin sira ne'ebé bá-navega apóstolu sira-nia hanorin, sira haree malu lia hodi fahe hahán ba malu, hodi reza mós ba malu. Ema hotu-hotu ta'uk. Apóstolus halo mane wa'in no buat oioin de'it. Sira hotu ne'ebé fiar moris hamutuk, hodi tau hamutuk rikusoin, hodi fahe osan ba malu, tuir ida-idak nia susar. Loron-loron sira ba uma kreda, ho neon ba laran ida, sira fahe paun iha uma hodi han, ho ksolok ho dun. Sira la hahi'i Maromak. Povu hotu-hotu laran di'ak ba sira. Na'i Maromak loron-loron halibur hamutuk tan sira ema ne'ebé hakarak suri. Na'i nia futar di'ak. Hatene Maromak ha'u-nia vida, nia hanoin nafatin. Israel nia uma-na'in, nia hadomi nafatin. Arão nia uma-na'in, nia hadomi nafatin. Ema hotu ne'ebé hamta'uk Maromak dehan, nia hadomi nafatin. Maksoin. Ema di'ak hatán Maksoin. Na'i Yahweh Abraão. Fatuk ida-ne'ebé sai fatuk ida. Ne'e Maromak nia be'an, ne'ebé Maromak halo mai ita. Ne'e Maromak nia loron, ha'u manán ba Maromak. Lia husi São Pedro nia surat. Maun-alin sira, mane ba Maromak, ba ita Na'i Jesus Kristu nia Aman, ne'ebé tan nia laran-luak, no tan Jesus Kristu nia moris-hi'as husi mate. Halo ita moris ba nia metin foun, ba rahun di'ak ida la aat, la fo'er, la lakon. Rahun di'ak ne'e rai hela iha lalehan ba imi ne'ebé tan fiar Maromak nia bi-tahan liu. Atu hetan maksoin ne'ebé sei mosu iha loron ikus. Lia hirak-ne'e fó ksolok ba imi, maski imi sei hetan babelu no susar iha loron ruma karik. Nune'e husi susar ne'ebé mai, tan fiar imi bele hetan kbiit di'ak no soin. Iha loron Jesus mosu mai, fiar fó liu osan-mean ne'ebé bele lakon, maski ahi la hahi. Ami hadomi Jesus Kristu, maski la hatene Nia, hanesan imi fiar Nia, maski la haree. Imi iha ksolok ida rohan-laek no beran boot. Imi sei hetan rahun di'ak iha loron ikus, tan imi-nia fiar maksoin ba imi-nia klamar. Na'i nia Futar Lia. Iha loron hirak ne'ebá, iha loron ain loron uluk semana nian, uma ne'ebé apóstolu sira hela, i Odamatan taka metin tan sira ta'uk judeu sira. Jesus mosu mai, hamriik iha sira leet hodi dehan: Pás hela ho imi. Dehan tiha nune'e, Jesus hatudu la'o-la'o ba sira-nia liman no sorin kanek. Haree tiha Jesus, apóstolu sira haksolok tebetebes. Jesus nia tun te'in ba sira: Pás hela ho imi. Nu'udar Aman Maromak haruka ha'u mai, nune'e mós ha'u haruka daudaun imi. Hotu tiha ne'e, Jesus fó iis ba sira dehan: Simu Espíritu Santu. Sira ne'ebé imi perdua sira sala, sira hetan nune'e perdua ba sira sala. Sira ne'ebé imi la perdua sira sala, sira la hetan duni perdua ba sira sala. Tomé sira 12-nia ida ne'ebé ema hanaran Dídimu, nia la iha ne'ebá wainhira Jesus mosu. Apóstolu sira seluk hatete ba nia: Ami haree ona Na'i. Maibé Tomé hatán ba sira: Ha'u la haree kanek besi-kusan fatin iha nia liman. Ha'u la hatama kanek ho liman iha nia sorin kanek, ha'u sei la fiar. Liu tiha loron balu, apóstolu sira halibur hamutuk fali iha uma laran. Tomé mós iha hamutuk ne'ebá. Odamatan sei hakmetin hela, Jesus mosu mai. Jesus hamriik iha sira leet dehan: Pás hela ho imi. Tuir Jesus, nia tun ba Tomé: Hakbesik ó-nia liman fuan mai, hodi haree ha'u-nia liman. Hakbesik ó-nia liman hodi hatama ba ha'u sorin kanek. Keta laran toos, maibé laran aman atu fiar. Tomé hasa'e lia ba Jesus dehan: Ha'u Na'i, ha'u-nia Maromak. Jesus nia tun te'in ba nia: Ó fiar tanba ó haree ha'u. Rahun di'ak ba sira ne'ebé fiar maske la haree. Iha apóstolu sira leet, Jesus halo tan milagre oioin. Milagre hirak-ne'e la hakerek iha livru ida-ne'e. Ami hakerek milagre iha livru ne'e atu imi bele fiar katak Jesus Maromak Oan-Mane. Atu nune'e, hodi imi-nia fiar, imi bele hetan mós moris rahun di'ak tan Jesus nia naran. Lia Maksorin. Reverendu Amu Pároku, Vigáriu, selebrante sira hotu, Exelénsias, Señór Ministru Estatál, Ministru da Edukasaun, Sekretáriu Estadu Senatór, Segundu Komandante PNTL, Reverendu Amu Asistente Espirituál ZEEE, Prezidente, Vise-Prezidente ZEEE, estrutura tomak ZEEE nian, Konsellu Pastorál Parókia Becora, ba devotus tomak Divina Mizerikórdia nian, bondia. Ita ema nia frakeza, ita-nia frakeza la moti Maromak nia domin. Maun-alin no biin-feton sira, resureisaun husi Señór la'ós de'it notísia ida, ka eventu ida ne'ebé estraordináriu, ne'ebé ita hola parte, ita selebra. Maibé lia-loos ida, verdade ida ne'ebé ita tenke anunsia, proklama. Se Páskua la lori ita hasoru malu duni ho Jesus ne'ebé moris tiha, entaun ita bele hanesan kontinua hela iha sesta-feira de silénsiu nafatin. Maibé lae. Jesus moris tiha hakarak ita atu haklaken. Tanba ne'e Páskua lori ita atu sai sasin. Sasin oinsá atu sai. Iha ita-nia ko'alia sira oinsá atu sasin. Ko'alia korajen. Moris ho konviksaun ida. No esperansa ne'ebé ita hetan, ita mós la rai ne'ebé ita partilla. Domingu ida-ne'e, ita hotu hatene katak domingu ita halo memória. Iha misa ita hanoin fali Jesus nia terus, nia mate, nia moris tiha. Maibé, períodu ida domingu depois da Páscoa, iha sentidu ida ne'ebé úniku. Tuir tradisaun kreda nian, naran Domingu Albis. Signifika saida? Espresaun ida entende família fila fali ritu batismu ne'ebé ita halo iha vijília Páskua ninian. Kuandu ema sira simu batismu, simu roupa mutin, hatais mutin, albis, alba, katak mutin. Mutin mak dignidade foun Maromak oan nian. Ita mós iha esperiénsia ne'e, kuandu lori labarik sira, ki'ikoan sira, ita hotu wainhira batismu. Ita-nia inan-aman sira, inan sarani, aman sarani sira prepara ba saida? Hena mutin, la'ós hena metan. Hena mutin, roupa mutin. I hatais mutin ne'e mak husi vijília Páskua nian kontinua hatais mai to'o iha domingu ida-ne'e. Ne'ebé hanaran in albis deponentes. Katak iha domingu ida-ne'e mak tempu ida ne'ebé ita hasai hatais mutin nian. Ita mós durante semana tomak ita selebra festa oitava Páskua ninian. Ita remata loron ohin. Domingu tomak ita selebra. I domingu ida-ne'e mós hanesan ohin ita rona iha introdusaun fó-hanoin mai ita. Iha jubileu tinan 2000 ninian, São João Paulo II dedika domingu ida-ne'e ba Divina Misericórdia. Ne'e mak razaun mak ita hotu ohin halibur iha ne'e. Inisiativa ida-ne'e fuan. Ita fiar katak loos duni, Espíritu Santu inspira duni atu halo buat ida-ne'e. Tan ne'e, domingu ida-ne'e konvida ita atu loke an ba grasa Maromak nian, liuliu grasa mizerikórdia. Domingu Divina Mizerikórdia hatudu Maromak ninia kompaixaun, perdaun ne'ebé kle'an mai ita ida-idak. Wainhira hanoin kona-ba ksolok Páskua ninian, selebrasaun ida-ne'e fó-hanoin fali mai ita Jesus nia moris hi'as. La'ós de'it manán mate, maibé mós Maromak nia laran sadia ne'ebé suli ba ita ninia laran-luak ida-ne'e. Tan ne'e hanesan leitura sira ita rona, fó-hanoin fali mai ita, molok ita rona leitura sira foin ne'e. Tan ne'e husi primeira leitura, komunidade sarani sira uluk nian moris hamutuk iha unidade, Reza hamutuk, halo obra de karidade hamutuk, jenerozu. Sira fahe ho ema seluk buat ne'ebé sira iha, tulun malu, partisipa nafatin Eukaristia. Tan ne'e, ita bele dehan katak, husi primeira leitura, hakarak hanoin saida ba ita? Jesus nia moris-hi'as, Páskua ida-ne'e, festa Divina Mizerikórdia. Hakarak hanoin ita, ita dehan katak, se ita hakarak hafoun fali ita-nia família, hafoun fali ita-nia komunidade, hafoun fali ita-nia instituisaun ida ne'ebé ita ida-idak lori, presiza harii iha saida? Aban ba saida? Fiar. Domin. No Eukaristia. Iha primeira leitura, bolu ita-nia atensaun. Unidade, komuñaun, aban ba saida? Fiar, domin, Eukaristia. Tan ne'e Salmu ohin nian konvida ita atu hakarak konsolu, agradese ba Maromak hodi fó hanoin nafatin ba ita. I orasaun ne'ebé ita bele dehan katak hanesan pulsasaun ida Domingu Mizerikórdia nian. Fó hanoin ba ita, Maromak nia domin ne'ebé nunka mihis, nunka para mai ita ida-idak. Tan ne'e São Pedro fó fali mai ita esperansa, hodi Jesus nia moris-hi'as. Maske difikuldade i susar, ema fiar-na'in sira, Maromak bolu atu haksolok. Tan ne'e Páskua São Pedro fó hanoin mós mai ita katak fiar la'ós katak halakon, evita ita-nia difikuldade, ita-nia dezafiu sira moris nian. Ne'ebé la'ós ita reza, ita la'ós ita-nia problema la iha, susar la iha. Maibé São Pedro dehan, susar, problema, dezafiu moris ne'e nunka bele hasai husi ita. Ita-nia fiar ajuda ita atu hatene oinsá hasoru ita-nia problema hirak-ne'e ho oin hamnasa. Nafatin espíritu otimizmu. Evanjellu, Jesus wainhira moris-hi'as mosu ba estudante sira iha sinákulu hanesan ohin hatene. São João tuir wainhira Jesus kumprimenta estudante sira. Estudante sira subar hela, halibur hamutuk hela iha uma-uma ida. Tanba sá? Tanba ta'uk. Ta'uk halibur hamutuk iha fatin ida. Hanesan estudante sira, ita mós ohin loron ne'e, ita ida-idak iha ita-nia ta'uk. Dala barak, ta'uk ida-ne'e mak paraliza ita-nia fiar, ita-nia moris. Haree ba oin, buat hotu komesa dala barak ne'e la di'ak hela de'it. Estudante sira ta'uk sé? Judeu sira. Maibé, judeu ne'e la refere ba grupu A ou B. Wainhira ba judeu, ba grupu israelita sira, tempu ne'ebá refere ba ema husi tempu hotu-hotu, husi rai hotu-hotu ne'ebé buka atu halakon, buka atu hapara Jesus. La'ós Jesus de'it, maibé Jesus nia hanoin. Ema hirak ne'ebé lori nanu'uk atu halakon Maromak. Lori nia bosok atu halakon nia loos. Lori ódiu atu halakon domin. Tan ne'e komunidade ki'ikoan ida-ne'e ta'uk. Oinsá bele hasoru mundu ida-ne'e violentu. Oinsá sira tenke propoin ba sosiedade ida ne'ebé alternativa ida ne'ebé aprezenta Maromak ida hadomi ema hotu hanesan. Oinsá bele konvense mundu ida ne'ebé hanoin dehan kro'at hasoru kro'at, kilat hasoru kilat. Nune'e mós ita sarani, wainhira situasaun ida-ne'e la para, ita mós ta'uk. Ta'uk hasoru situasaun. situasaun sira hanesan ne'e. Tanba ne'e, ita hanesan estudante sira haketak an di'ak, subar di'ak, izola an, hadook an, nonook. Ohin loron mós ita hasoru ha'u-nia oin. Ha'u ne'ebé obriga ita atu renunsia ita-nia obrigasaun atu sasin Evanjellu. Karik ita bele halo bele konsolu nia an, nia loron ida-ne'e. Depois de halo novena tomak, udan dekor ida ba iha festa mizerikórdia nian ohin, sai nia klímaks. Ne'ebé lori ita hotu mai ne'e, ha'u bele husu ha'u-nia an. Ha'u-nia ta'uk saida loos? Saida mak ha'u ta'uk? Ha'u-nia ta'uk ne'ebé boot hotu mak saida? Hanoin se ita onestu de'it ho ita-nia an, ita iha ita-nia fuan ta'uk de'it. Ita bele la ta'uk, ita bosok. Jesus ne'e foin moris iha sira-ne'e. Nu'udar Páskua nian, mak Jesus sei nafatin iha sira-ne'e. Iha sira-nia leten ne'e, sira-nia pai Jesus mós sira-nia leten. Saida? Dezaparese. Ita-nia ta'uk sira la'o, maibé ita bele no hatene atu rekoñese katak ita la mesak. Jesus iha ne'ebá. Maromak iha ne'ebá. Ita-nia ta'uk ida-ne'e aumenta liután, maibé ita hadook an husi Maromak. Ita-nia ta'uk ida-ne'e halo iis, maibé ita hatene buka Maromak, sente Nia iha ne'ebá. Tanba Jesus moris iha Sagrada Família. Entaun Jesus, wainhira moris iha, nia halo saida? Nia mosu ba eskolante sira, nia hatudu ba nia eskolante sira saida? Nia liman. Nia liman. Entaun, ita husu tanba sá Jesus hatudu fali nia liman? Maluk doben sira, liman mak símbolu asaun. Liman mak símbolu obra. Liman mak símbolu hahalok di'ak. Buat ne'ebé ho liman ne'e ita halo. Buat di'ak sira ita halo. Fó hahán ba ema ne'ebé hamlaha. Fó hemu ba ema ne'ebé hamlaha. Fó hatais ba ema ne'ebé la'o. Obra karidade nian ne'e. Devotu mizerikórdia sira rekorda nian. Entaun, Jesus mai iha mundu atu ita bele haree Maromak nia liman. Maromak nia oan nia liman. Liman ida-ne'e mak tenke sai modelu ba Maromak oan sira. Liman, Jesus nia liman ne'e mak tenke sai modelu ba ita-nia liman. Atu ita-nia liman mós bisa buka. Atu halo buat ne'ebé Jesus halo. Se karik Jesus husu ha'u ohin atu haree ba ha'u-nia liman, ha'u brani atu haree ba ha'u-nia liman? Ha'u ta'uk. Se ha'u haree ba ha'u-nia liman karik, ha'u-nia liman ne'e soe duni. Bele liman ida ne'ebé hanesan pelaku ida-ne'e, sarani ida-ne'e, devotu ida-ne'e. Tanba iha Antigu Testamentu mós mai ko'alia kona-ba liman ne'e. Hodi liman, Maromak fó kastigu ba ninia povu. Jadi ohin ita ko'alia kona-ba kastigu. Maromak ninia mizerikórdia. Jesus hatudu mós nia sorin kanek. Husi nia raan ne'ebé sai mai, bee. Husi nia sorin mak raan no bee sai mai. Bee no raan hatudu saida? Vida. Vida. Moris. Batizmu, Eukaristia. Husi nia sorin sai Espíritu ne'ebé fó forsa atu bele halo obra Maromak nian. Iha eskolante sira leet, Jesus mosu ne'e hanesan ba sira. Hanesan Aman ne'ebé haruka ha'u mai, ne'e mós ha'u haruka imi bá. Dehan ida-ne'e, Jesus dehan ba sira: Simu Espíritu Santu bá, sira ne'ebé imi perdua sira sala, sei hetan perdua sira sala. Sira ne'ebé imi la perdua sira sala, sira la hetan duni perdua ba sira sala. Ida-ne'e atu fó hanoin mós mai ita. Ita uluk kedas tuir kreda ida hanoin, iha konsellu ida naran Konsellu Trento, afirma pasajen ida-ne'e hodi dehan Jesus moris-hi'as harii hela sakramentu rekonsiliasaun. Sakramentu peniténsia, sakramentu perdaun nian. Ho sakramentu ne'e mak ohin loron kontinua ita hetan Maromak nia perdaun. Oinsá ha'u-nia relasaun ho sakramentu ida-ne'e? Oinsá ha'u haree ba sakramentu ida-ne'e? Maibé, iha buat furak ida-ne'e, knaar atu perdua sala la'ós de'it entrega ba eskolante sira. Maibé, ba ema hotu ne'ebé simu ona batizmu. Ne'ebé ohin Jesus dehan, sira ne'ebé imi perdua sira sala, sei hetan duni perdua sira sala. Sira ne'ebé imi la perdua sira sala, sira la hetan duni perdua sira sala. Atu dehan katak Jesus la'ós entrega de'it ba apóstolu na'in-10 ne'ebé iha la'o. Tenta mós katak oinsá ema dehan, nia fuan perdaun ne'e mai husi nia fuan ebraiku ida naran afiemi, ne'ebé signifika husik, abandona, hasai. Atu dehan katak kada sarani, kada kristaun katólika, ita hotu iha responsabilidade. Kada wainhira ita haree ema ruma, ita-nia maluk, ita-nia belun, ita-nia kolega ruma, ita haree moris iha situasaun sala nian, ita mós iha responsabilidade ne'e, obrigasaun ne'e, sein dúvida, ho maneira sarani nian, ho étika sarani nian, ho estratéjia timoroan nian, oinsá mak ita bele tulun ita-nia maluk ne'e, bele rekoñese buat dalan kleur ita-nia halo. Atu nia mós bele rekoñese dalan kleur ida-ne'e, atu nia bele fila fali ba dalan loos. Katak ita hetan obrigasaun ida-ne'e, atu la haree ita-nia maluk ida ne'ebé situasaun ne'e taxi matan sui. Lae. Maibé ida-ne'e atu dehan katak ita mós, hanesan ohin Jesus dehan ba eskolante sira, ohin dehan ba ita ida-idak, ita devotu sira. Atu ita ida-idak mós iha responsabilidade ida-ne'e. Wainhira ita haree karik, ita sente karik ema ruma, maluk ruma, iha ha'u-nia família, la'o sala dalan karik, ha'u mós dehan katak oinsá atu ha'u la taka ha'u-nia matan. I se karik ha'u taka ha'u-nia matan ba ida-ne'e, ha'u ba ida-ne'e moris susar laran, ita haluha katak responsabilidade mós ha'u-nian ne'e. Ha'u labele dehan, husi dia bentang, suai ne'e, apa bairua, apa haree. Kalau husu ba ita, ó-nia liman, hatudu to'o ó-nia liman. Ida-ne'e sentidu ida mizerikórdia. Laran saida? Aprezenta própriu iha loron Jesus moris atu perdua sala sira. Jesus moris hatoli ba kreda tomak, prémiu boot ida-ne'e. Misaun ba ema hotu, anunsia perdaun ninian. Hanesan uluk nia halo. Mizerikórdia, ita haree husi ho matan selebrasaun Páskua husik hela mai ita forma furak ida. La'ós de'it buat ne'ebé ita hatene, ita lee, ita rona, maibé buat ne'ebé ita esperiénsia. Esperiénsia mizerikórdia. Tanba mizerikórdia loke ita ema nia neon atu komprende didi'ak Maromak nia mistériu ba ita-nia ezisténsia pesoál. Ida-ne'e maluk doben sira, halo ita mós bele komprende katak violénsia, rankór, vingansa, la iha sentidu ida tanba primeira vítima mak sé? Ema ida ne'ebé moris ho sentimentu. Tapi atu dehan ba ita katak, dala barak ita dehan, perdaun ne'e la'ós duni fasil, maibé iha situasaun ida-ne'e nia oin, ita-nia maluk dala barak labele perdoa. Tanba iha Maromak nia oin, ami halo justisa de'it. Maibé ita-nia esperiénsia ita koko. Wainhira ita haree ema ida, ita hirus nia, ita hanoin aat ba nia, ita odi nia. Primeiru vítima sé? Hanoin ita be odi nia. Tanba sá? Kuandu ita odi ema, mós ita hasoru ema, kuandu ita haree aat. Ha'u mós ita la, ita la, toba mós la. Tanba sá? Kuandu ita haree aat, seguru. Ne'e mak dehan, mizerikórdia tenke halo husi laran. Se lae, maka ida-ne'e. Tanba ita odi nia, nia mak sei torna ita odi nia, ita odi nia baibain de'it, ita mak. Kalau ita tenke, ita atensaun aumenta, ita Tanba ne'e, mizerikórdia halo ita mós bele komprende katak violénsia, rankór, vingansa la iha sentidu ida, tanba primeiru vítima mak ema ida ne'ebé moris ho sentimentu. Entaun, ita halo esplikasaun barak, tanba ita buka. Nu'udar ema moris ita iha rua ida. Pokok, ho sinseridade, onestidade, koko ida-idak hanoin to'ok. Tanba pode ne'e la'ós duni hatún ita-nia dignidade ba Maromak. Fila mai ita-nia anjo dehan, saida mak ha'u sente wainhira ha'u hirus, ha'u rai odi, ha'u vinga? La'ós ha'u mak hirus. Mizerikórdia mós loke ita-nia fuan, no fó biban mai ita, esprime ita-nia proximidade ho sira ne'ebé iha solidaun, sira ne'ebé iha periferia. Haree ba malu-matan, depois konsege para minha tempe sira fixa. Pergunta ba nia. Ne'e duni, maluk doben sira. Mizerikórdia kompromisu ida ita hotu. Sai instrumentu ida justisa, rekonsiliasaun no pás. Nunka bele haluha katak mizerikórdia ne'e hanesan xave ida, xave saida? Xave ba ita fila fali. Fila fali ba ita-nia an, fila fali ba ita-nia maun sira, fila fali ba Na'i Maromak. Iha Domingu Divina Mizerikórdia, mensajen mai ita, Maromak mai hasoru ita ida-idak. Tan ne'e mak nia konvida ita ida-idak, husi ita-nia fatin oioin, parókia oioin, maibé iha semana tomak agora ita halo ita-nia novena, prepara. Konvida mezmu ita husi ita-nia família, husi ita-nia fatin, ita-nia servisu fatin. Dala ruma la'o dalan, iha mikrolet laran, iha bis laran, ka iha merkadu. Konvida ita atu halo saida? Fila fali, hafoun ita-nia konfiansa iha Maromak. Hanesan Tomé, ita mós prepara funu boot hasoru ita-nia dúvida, ita-nia pergunta sira, ita-nia ta'uk sira tenke hasoru. Mas tipu ne'e, Jesus la'o husik ita mesak. Nia mai hasoru ita iha dame. Hatudu mai ita nia kanek sira. Ita, dala ruma ita kuriozu, ita hakarak husu. Tanba sá Jesus fala mós ba eskolante sira, liu ne'e mós momentu hatudu fali mekanik sira ba nia. Liman ho sorin kanek. Ema dehan. Liman ho sorin kanek ne'e mak mistériu boot ne'ebé akontese iha Kalváriu. Maromak nia domin boot ba iha umanidade hatudu iha ne'ebé? Iha Kalváriu. Primeiru, bainhira nia hatudu ba eskolante sira nia liman ho nia sorin, ohin nia hatudu ba ita mós hanesan. Katak atu ita mós, atu dehan ba ita, Kalváriu, Maromak nia domin boot hotu mak Kalváriu. Nia mate, nia moris. Katak domin ne'ebé boot hotu ba ita, no bainhira ita mós hatene atu mate ba ita-nia an. Para ita bele fó moris, ita bele lori dame, ita bele lori pás. Ne'e duni, ba ita kontinua ita-nia selebrasaun furak ida-ne'e, husu ba Maromak atu selebrasaun ne'e bele sai duni momentu ida enkontru ninian ba ita, momentu ida renovasaun ninian ba ita ida-idak, momentu ida hotu sira mizerikórdia ninian, hodi aumenta liután ita-nia konfiansa, ita-nia laran-metin iha Maromak. Maun, alin no biin-feton sira. Ita harohan ba ita-nia Maromak ne'ebé fó halo ita. Ho nia laran luak, soe ita ema husi mate. Tan ne'e ho Jesus Kristu, nia moris. Atu tahan nafatin husi sala no buat aat, nia kreda ne'ebé hetan ona moris foun hodi Kristu Jesus nia raan. Ita harohan. Atu nasaun hotu no povu tomak hetan pás no justisa, hadomi loos malu, hodi hetan rahun-di'ak rai ne'e. Ita harohan. Atu ema hotu ne'ebé hetan susar iha klamar no isin, bele hetan tulun lalehan. Ita harohan. Atu Maromak ho laran-luak haraik bensaun mai ita hotu iha ne'e, fó di'ak mai ita-nia klamar, haraik ba ita ida-idak nia família, mane no haksolok. Ita harohan. Ba ita devotu Jesus Mizerikórdia sira hotu, no ba ema hotu ne'ebé tau laran metin ba Na'i nia laran-luak, atu iha Na'i nia festa ida-ne'e, selebrasaun ne'e bele hakonu ita hotu ho Na'i nia laran-luak ne'ebé la napas. Ita harohan. Mai ita mós reza ba pás iha mundu, liuliu iha Médiu Oriente. Ita hotu hatene katak momentu ne'e la'o hela negosiasaun iha Pakistán. Reza, atu intersesaun, tulun, Maromak nian, bele loke fuan, bele laran. Hanoin de'it ba sira-nia an, hanoin liu ki sira, ida bele terus iha mundu, tanba konsekuénsia fundu. Ita harohan. Ita reza mós ba ita-nia irmaun sira ne'ebé moras iha ospitál, iha uma, liuliu ida ne'ebé ema haluha, ema tau matan. Atu festa Divina Mizerikórdia ne'e, sira mós bele sente Maromak nia domin ba sira-nia husi malu sira ne'ebé hale'u sira. Ita harohan. Maromak, ita hakarak ema moris santu. Ita hanoin ema moris la ho sala. Tau ita dalan atan povu sarani, atu labele hato'o an husi ita-nia roman hasai atan povu sarani husi ita. Ami rona ne'e, Na'i Jesus Kristu, Espíritu Santu. Na'i bele simu kada momentu ha'u no imi nian. Na'i simu ita-boot nia buat karik. Tan sira hetan lia fali laman moris husi batizmu, hodi hamate ita naran. Ami halohan tulun sira hetan rahun-di'ak ba leten tinan ba tinan. Hodi Na'i Jesus Kristu, Maromak ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Maromak ho imi. Hasa'e imi-nia neon ba Maromak. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Na'i Aman Santu, Maromak Maromak, Maromak bele buat hotu. Hana'i ita nafatin, maibé di'ak liután iha oin ida ne'ebé Kristu nia Páskua sarani no mate. Nia maka ami knaar loloos ami maksoin. Hodi nia, naroman oan sira moris, moris no lai. Odamatan rei lalehan nian nakloke ba fiar-na'in sira. Tanba hodi nia hasa'e ami husi ami-nia mate, hodi nia moris hi'as, hamosu hi'as ema hotu nia moris. Tan ne'e, konsolu mai Páskua nian. Ema husi rai hotu hamutuk ho anju no santu sira, haklaken ita glória hodi hananu. Aman laran-luak rohan-laek, haraik an naroman ba ita, hodi Jesus Kristu ita-nia Na'i, laran-di'ak simu no haraik bensaun ba kalan-manek ida-ne'e, kalan ksolok sasán nian ida-ne'e ne'ebé santu no moos. Ami hasa'e kalan-manek ne'e ba ita, ba ita Igreja Santa no Katólika, haraik dame ba nia, halibur halo ida-ne'e, tahan no ukun nia iha rai hotu, hamutuk ho ita Atan Papa Leão 14, ho Atan Ha'u Folin-Laek Neen, no bispu sira hotu, ne'ebé tuir lia-loos no haklaken fiar katóliku no apostóliku. Na'i, hanoin ita atan mane no feto sira. No sira hotu ne'ebé iha ne'e daudaun. Ne'ebé Ita-Boot hatene di'ak ona sira-nia fiar no fó an ba ita Igreja. Ó Maromak foun no rohan-laek, moris no loos. Ami hasa'e kalan-mok ne'e ba sira. No sira mós hasa'e sakrifísiu nian ne'e ba ita. Ba sira rasik no mós ba sira maun-alin no feto hotu, hodi kasu sira sala, atu hetan maksoin no hamate resureisaun. nafatin atu glória. Jesus Kristu, ami Maromak no Na'i ida. No hanoin mós nia kaben Santu José, maun-alin sira ne'ebé rahun maran, apóstolu no mártir sira, Pedro, Paulo, André, no santu sira hotu, hodi sira-nia kole no harohan, halai ami tulun no mahan iha buat hotu. Hamutuk ho kreda tomak, wainhira hanoin, halo hodi hanoin loron ida-ne'e santu liu, iha ne'ebé Ami-Na'i Jesus Kristu hahú moris hi'as tuir isin. Ami hahi'i no hanoin ba igreja nafatin, ami-nia Maromak no Na'i Jesus Kristu nia inan nakonu ho glória. Na'i, simu ho laran-di'ak karik ksolok penang ita atan sira, hamutuk ho ita família tomak, hato'o ba ita. Haraik dame mai ami-nia loron sira, hasai ami husi todan sala nian, no sura ami hamutuk ho sira ita-Boot nian. Na'i, ho kbiit ita bensaun nian, haluha karik ksolok ida-ne'e. Simu nia no karik hotu Espíritu nian hanoin klin, atu nakfila kai ami ba ita Oan doben, Ami-Na'i Jesus Kristu nia isin no ran. Iha kalan molok atu simu Deus, iha kalan iha paun, iha nia futar liman santu, foti matan no lalehan ba Ita-Boot, Maromak nia Aman tuir tomak na'in, hodi agradese haraik bensaun ba paun, silu fahe, fó ba nia eskolante sira. Simu ba hotu-hotu. Ne'e ha'u isin, ne'ebé tan imi sei saran ba mate. Nune'e mós, han kalan hotu tiha, kaer tiha kális santu ne'e iha nia futar liman santu, hodi agradese haraik bensaun ba tuur, no fó ba nia eskolante sira. Simu ba hotu-hotu. Ne'e kális ha'u, ran aliansa foun ba ohin, ne'ebé tan imi no tan ema hotu sei nafatin atu sasán. Halo ne'e hodi hanoin ha'u. Mistério fiar nian. Na'i, oras ne'e, ha'u la'o hodi hanoin Ran-Mane Deus Jesus Kristu nian, ita Oan Ami-Na'i. Ninia moris husi mate sira-ne'e, no nia hi'it sai ba lalehan, nakonu ho nia glória. Husi sasán rasik be haraik no mai, ami, ita atan sira, hamutuk ho ita povu santu, hasa'e ba ita vídeo rai Maromak, karamutu di'ak liu, santu no sala-laek, paun santu moris rohan-laek, no kális maksoin nian. Haraik matan ho laran-di'ak ba karik ksolok ne'e, no simu ho laran-maun hanesan Ita-Boot simu ona karik husi ita atan Abel, ema loos, karamutu Abraão nian, ami Aman nia fiar, no karik hasa'e loos no santu, hamuluik boot Melkisedek nian. Ó haraik an, ami harohan ba ita, Maromak ita Aman Na'i, atu ita santu an bele hato'o iha ita futar oin vídeo rai Maromak, ami karik ne'e ba ita-nia altár lalehan. Atu ami hotu, ami hola parte daudaun iha altár ne'e, hodi komunga ita-nia futar isin no ran santu nian. Bele hakonu ami ho bensaun no grasa lalehan. Na'i, hanoin dada mane no feto ne'ebé husi uluk ona ami ho taran fiar nian. Oras ne'e hodi hamate ona. Na'i, hanesan roman no kanek ba sira no ba hotu ne'ebé hodi hamate iha Kristu. No ami sala ne'ebé ita laran buat rohan rai, simu mós ami-nia rahun-kmanek apóstolu no mártir sira, João Batista, Estevão, Matias, Barnabé, no santu hotu-hotu, Santa Faustina no São João Paulo II. Simu ami hamutuk ho sira ba, la'ós tanba ami kole nia folin, maibé tanba ita laran buat tebes hanoin nia laran. Hodi Kristu ami Na'i, Ita-Boot hakiak buat di'ak hotu, haraik moris ba sira, hahú sira haraik bensaun no fahe. Hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu, ba Ita, Ó Na'i, hamutuk ho Espíritu Santu, hahi'i no glória tomak, oras ne'e no ba nafatin. Maluk doben sira, hanehan ho laran ida, hamutuk mai ita hasai ita-nia hamutuk no na'i. Ami Aman iha Na'i, hasai ami husi aat tomak, kaer ami naran-laran iha moris no hanoin. Atu hetan tiha uluk husi ita laran buat, ami bele sai husi sala no buat hotu ne'ebé hasosa. Wainhira ami hela Jesus Kristu, nasaun iha ita laran, nakonu ho glória. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot hato'o loloos ba ita-nia apóstolu sira: Ha'u rai hanaran ba imi, fó ba imi ha'u dame. Keta hamatan ba ami-nia sala, hamatan de'it ba ita-nia fiar. Rai ba nia unidade no dame tuir ita hakarak. Ita bele loron ho Aman, Aman no Espíritu Santu. Na'i nia dame hodi nafatin ho imi. Hadame malu ba ho Kristu nia pás. Rahun-di'ak ba sira be tene ona ba hamtama matan nian. Ne'e hateten Maromak be kasu oinsá. Ita hotu mai, hodi halo orasaun. Se bele anju ne'e, se bele koro, Alma de Kristu. Korpu de Kristu. Sangue de Kristu. Alma de Kristu. Paixaun de Kristu. Ó bom Jesus, dentre vossas chagas, não permitais que me separe de vós o espírito maligno, na hora de minha morte, mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos, por todos os séculos dos séculos. Na'i Jesus Kristu, Maromak moris no oin. Perdoa ami-nia kaer, no Espíritu Santu ne'ebé hodi ita-nia matan haraik ona moris ba laikan, hasai halo sasán hotu no aat tomak, ita-nia misi ba santu liu. Hametin halo tuir nafatin ita-nia fuan sira, husi ita-nia husi ita-nia rohani. Maromak perdoa, ami harohan, ami ita-nia ami. Ne'e, sakramentu ne'ebé ami foin simu, iha, bele hela metin nafatin iha ami-nia laran. Hodi Na'i Jesus Kristu, Maromak ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Santíssimo e Amantíssimo, Concílio Cardeal Duarte da Silva, Reverendos Padres, Reverendas Madres, Frater Brothers, membru Governu Konstitusionál RDTL, autoridade lokál sira distritais, konsellu parokiál Portugal. Ha'u-nia respeitu mós ba Prezidente Jesus de Misericórdia, no devotu tomak, no ba sarani tomak ne'ebé marka prezensa iha festa Jesus de Misericórdia. Bondia ba ita. Boa tarde também. Boa tarde. Oh, deskulpa, boa tarde ba ita. Di'ak, imi permite ha'u atu sai ita-nia programa ba momentu ida-ne'e, sei sai programa semana nian, no mós breves palavras. Di'ak, programa semana nian. Segunda to'o sábadu, misa dadeer tuku 6 ho balu. Sábadu, misa vespertina tuku 5 loraik. Grupu labarik husi Karrega Retiru mak sei responsabiliza. Selebrante Padre STD. Domingu mai, domingu tolu da Páskua, iha primeira misa tuku 7 dadeer, Konsellu Parokiál mak sei responsabiliza. Selebrante Padre Padre. Iha segunda misa tuku 8 dadeer, Bairru Oekusi Leten mak sei responsabiliza. Selebrante Padre Adelino. Iha terseira misa tuku 10 dadeer, Grupu Girassol mak sei responsabiliza. Selebrante Padre STD. Iha kuarta misa tuku 4 ho balu loraik, Asrama OSF mak sei responsabiliza. Selebrante Padre OF. Avizu. Ekipa ad hoc Reestrutura Foin-sa'e Katólika Becora informa ba responsavel bairru 24 no grupu kategoriál sira ne'ebé hamahan an iha Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora atu haruka foin-sa'e na'in-rua hanesan mane ida no feto ida, hodi hola parte iha formasaun no estrutura FOSCA ba períodu tinan 2026 to'o tinan 2028. Programa detallu hanesan tuirmai. Formasaun sei realiza iha loron sábadu, 18 fulan Abríl, tinan 2026, ho oras tuku 8 dadeer to'o remata. Toma pose sei hala'o iha loron domingu, 19 fulan Abríl, tinan 2026, ho oras tuku 7 dadeer. Fatin Igreja Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora. Avizu ida tan, hakarak informa ba grupu kategoriál sira hotu, no sarani devotu Jesus Divina Misericórdia, ne'ebé hamahan an iha Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora, katak hahú semana oin, kada loron sesta-feira, sei iha reza Koroiña Jesus Divina Misericórdia, iha oras tuku 3, no kontinua kedas ho konfesaun. Obrigadu. Vídeo para koleta semana Domingo da Ressurreição. Iha kinta-feira santa, iha dolar 1.245 sentavus 5. Sesta-feira santa, dolar 1.092 sentavus 8. Sábadu Aleluia, dolar 1.447 sentavus 75. Domingu, iha primeira misa, dolar 550 sentavus 10. Iha segunda misa, dolar 550 dolar sentavus 10. Iha misa Igreja Vidal, dolar 2.100 sentavus 3. Misa Vidal ba sábadu, dolar 363 sentavus 10. Misa iha Metiaun, dolar 461 sentavus 15. Misa iha Taibesi Sentru, dolar 25 sentavus 15. Misa iha Lagoa, dolar 13 sentavus tinan. Totál, 704,13 sentavus agustin. Koleta Domingu Ramos, misa igreja, dolar 395 sentavus agustin. Irmaun, ita tama ba iha breves palavras, ho respeitu tomak, ha'u konvida Prezidente Komisaun Jesus Divina Misericórdia, Señór Fernando Ribeiro, tuir kedas, Prezidente, Asistente Espirituál, Jesus Divina Misericórdia, Padre António Quense, Prezidente Nasionál Jesus Divina Misericórdia, Señór Carlos Xavier, no Padre Pároku, Padre Fernando Paiva, no Epistaku Sua Eminénsia, Dom Virgílio Cardeal Tato da Silva. Fatin no tempu ha'u entrega. Sua Eminénsia, Reverendu Padre Pároku, Amu Paiva, Prezidente, Sekretáriu, Reverendus Madres, Fratres, Reverendas Madres, relijiozu no relijioza, Señór Bispu, señór membrus governu, tomak ba prezensa ida-ne'e. Ha'u respeita ba Prezidente Devotu Jesus Divina Misericórdia Nasionál, ho estrutura tomak. Xefe Koordenadór Jerál Jesus Divina Misericórdia, no siku sira, responsavel bairru, 84, parókia Doutora, administradór Distritu Cristo Rei, komandante polísia, PNTL Timor-Leste, no reprezentante, média, Saprozes, no GDL, no média, GMN TV, maluk devotu, instituisaun sira, sira hotu ne'ebé mak fó ona kontribuisaun realiza serimónia ida-ne'e. No maluk sarani devotu sira hotu, husi nivel dioseze, parókia, bairru ne'ebé mak marka prezensa iha loraik mañan ida-ne'e. Boa tarde ba ita hotu. Uluk nanain, ha'u konvida ita hotu atu hahi'i agradese ba Na'i Maromak nia laran luak no nia domin, haraik mai ita grasa, moris no oportunidade hodi ita malu no selebra festa Jesus Divina Misericórdia nia laran luak ba dala 10 iha Dioseze Metropolitana de Dili, Parókia Sagrado Coração de Jesus, Doutora. Hodi membrus Komisaun Organizadora no Estrutura Nasionál Jesus Divina Misericórdia, hakarak atu agradese ba Sua Eminénsia Kardinál Dom Virgílio Carmo da Silva, SDB, nia disponibilidade akompaña programa ida-ne'e. Agradese mós ba padres, madres, fratres, relijiozus no relijiozas, autoridade lokál, no maluk komunidade hotu ne'ebé mak marka prezensa iha selebrasaun ida-ne'e. Ami sente ksolok tanba bele realiza festa Jesus Misericórdia iha ami-nia parókia. Momentu ida-ne'e momentu importante tebes ba ita hotu nu'udar ema iha-na'in katólika, liuliu parokianu Becora, hodi aprofunda liután ita-nia fiar iha Jesus Divina Misericórdia. Domin Maromak nian ne'ebé la iha limiñ no la iha rohan. Momentu importante ida-ne'e hafoun ita-nia kompromisu atu moris dezenvolvidu perdaun, domin no respeitu malu, tuir tema ida-ne'e, Igreja nia identidade mak sai uma mizerikórdia. Tema ida-ne'e komunika pontu fundamentál lima. Ida, Igreja mak fatin ida ne'ebé simu ema hotu. Katak uma ba sala-na'in sira hotu, terus-na'in sira, sira be moras, ba sira be bele buka perdaun husi Na'i Maromak. Igreja mak ida. Rua, Igreja duni Maromak nia domin, perdaun no lakon-luak, mizerikórdia katak perdua malu, hadomi malu inkondisionál, no tulun malu. Tolu, Igreja la'ós fatin orasaun adorasaun, maibé mós fatin ida ne'ebé ema koko, sente esperiénsia Maromak nia domin iha dalan ne'ebé loos. Haat, Maromak koko ita hotu sai igreja ne'ebé moris. Igreja la'ós uma konstrusaun fíziku, maibé ita hotu mak igreja. Maromak koko ita atu sai nu'udar igreja, ema laran-luak ba maluk sira seluk, hodi perdua malu, tulun sira ne'ebé susar no la perhatian sira seluk. Lima, igreja nu'udar hun esperansa ba mundu sira ne'ebé nakonu ho kanek no problema. Igreja nu'udar fatin ne'ebé ema hetan esperansa, dame, pás no sorun. Nu'udar reflesaun ba tema Jesus Divina Misericórdia nian, Komisaun Organizadora Grupu Jesus Divina Misericórdia Becora, hamutuk ho estrutura nasionál GDM Dioseze Dili, servisu hamutuk prepara programa husi inísiu, preparasaun espirituál, orasaun novena Romaria, adorasaun konfesa, prosisaun no mós misa. Iha mós atividades programa divertimentu sira seluk ne'ebé mak komisaun organiza hanesan: ida, talk show. Hodi halo reflesaun, fahe esperiénsia pesoál kona-ba Maromak nia mizerikórdia, ka kona-ba Maromak nia prezensa iha ita-nia moris loron-loron. Rua, semináriu. Semináriu ho tópiku Igreja nia identidade mak sai uma mizerikórdia. Atu hasa'e koñesimentu devotu sira-nian kona-ba Jesus Divina Misericórdia, no oinsá atu aplika ida-ne'e iha kontestu moris modernu nian. Tolu, feiras kalan tolu. Hala'o animasaun parokianus no devotu sira. Realiza igreja nu'udar fatin ba ema hotu hetan sorun, dame no pás, no agradesimentu ba Na'i Maromak nia laran. Haat, limpeza. Programa hadomi ambiente, muda forma servisu domin ba ambiente ne'ebé mak ita hotu ba. Lima, asaun karitativa. Realiza obra laran-luak husi kiak ba kiak. Asaun tulun malu ba sira ne'ebé presiza, reflete Na'i nia mizerikórdia. Doasaun grande. Fó kontribuisaun loloos hodi salva malu seluk nia vida. Neen, no ikus ohin ita taka ho misa agradesimentu. Maski nune'e, ekipa komisaun organizadora konsiente katak ami mesak labele halo serimónia ida-ne'e la'o agora. Ita-boot sira-nia laran-luak hatudu esensiál tebes ba realizasaun festa kmanek ne'e. Tan ne'e, komisaun organizadora mós hato'o obrigadu barak ba Sua Eminénsia, Nobru Júlio Carlos Correia da Silva, SDB, ne'ebé mak fó ona tempu hamutuk ho ami hodi selebra misa ida-ne'e, nu'udar onra no priviléjiu boot ba ami devotu sira hotu, liuliu iha parókia Becora. Agradese mós ba amu pároku, no amu vigáriu, ba apoiu no konfiansa tomak ba komisaun organizadora eventuál, hamutuk ho estrutura nasionál GDM, hodi organiza festa ne'e. Agradese mós ba Reverendu Padre António Enser, Padre Mariano Quintana, nu'udar asistente espirituál devotu Jesus Divina Misericórdia. Agradese mós ba Padre Paulo sira hotu, ne'ebé marka prezensa iha ne'e, no fó apoiu, suporta devotu sira husi parókia ida-idak, Manatuto, Suai, no servisu lokál, ohin daudaun hamutuk iha igreja ida-ne'e. Agradese mós ba Prezidente CPP, konselleiru, koordenadór jerál infraestrutura parókia, to'o responsavel sira hotu, ne'ebé mak servisu hamutuk ho ona apoiu ba iha preparasaun festa ida-ne'e. Agradese mós ba maluk parrokiál sira ne'ebé mak servisu ba sesaun dekorasaun, hala'o dekorasaun iha igreja laran, no mós monumentu Na'in Feto iha laran ISB, no mós ba madre SSPS, ne'ebé tulun ona padre sira durante misa halo fó komuñaun. Agradese mós ba maluk devotu sira, saúde nian, doutora sira ne'ebé mak fó ona apoiu tékniku hodi hasa'e raan, no mós apoiu ambulánsia hodi akompaña atividades hotu ne'ebé mak hala'o durante ne'e. Agradese mós ba alin komitu sira, eskoteiru, Soldadu de Kristu, no protokolu ne'ebé mak mantein hala'o sentimental serbí ba maluk sira. Agradese mós ba animadór, banda sira ne'ebé mak anima ona devotu sira durante kalan tolu iha selebrasaun festa ida-ne'e. Agradese mós ba membrus BNTL no FNPTL, no sarani sira hotu ne'ebé mak voluntáriu ona, oferese sira-nia raan hodi tulun maluk sira seluk nia moris. Agradese mós ba ekipa komisaun organizadór eventu, seksaun, entidade hotu ne'ebé mak la'o tuir tempu ida-ida. Ikusliu, agradese liuliu ba maluk sira sarani, devotu hotu ne'ebé mak la'o rua, fó ona kontribuisaun, ke husi tempu, hanoin, orasaun, no ajuda materiál, hodi hala'o selebrasaun festa Jesus Mizerikórdia ida-ne'e la'o to'o. Hein katak liuhusi selebrasaun ida-ne'e, ita hotu metin iha ida, iha Na'i Jesus nia futar-fuan santu, no bele sai nu'udar sasin domin no laran-luak ba ninia moris loroloron nian. Hodi ekipa tomak komisaun organizadora eventu nia naran, hakarak husu deskulpa ba hotu-hotu, karik durante nia hala'o programa ne'e iha limitasaun ruma no hahalok, molekula ruma la fó ksolok ba devotu sira hotu nia laran. Mai ita hamutuk hametin liután ita ba Jesus futar-fuan laran-luak. Hotu-hotu, ha'u sei hatán: Jesus, eu confio em vós. Jesus, Divina Misericórdia. Eu confio em vós. Jesus, Divina Misericórdia. Eu confio em vós. Jesus, Divina Misericórdia. Eu confio em vós. Parabéns e obrigado. Agradese ba Komisaun Eventuál, Prezidente Komisaun Eventuál, Señór Fernando Ribeiro, tuir fali mai ho respeitu tomak, konvida Prezidente Nasionál Jesus Divina Misericórdia, tempu fatin entrega. Obrigadu ba oportunidade. Finalmente, Dom Bispo Cardeal Carlos Silva, Reverendu Amparo, Amparo, ami respeitu ba Sua Exelénsia Ministru Estadu, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, Sua Exelénsia Ministru Edukasaun, Señora Subcomandante, reprezentantes Forsas Armadas, promotores, Gabriel, Suzuki, Gloria, Marcos, Santana. Lori estrutura hatama intervensi ba hotu. Ata ha'u, ata telu, la menus, ata ha'u menus ba intervensi ba hotu. Ohin loron, hanesan ita hatene katak ba domingu agora, depois de Páskua, ne'e hanesan domingu ida ba ha'u. Lori estrutura nasionál, komunidade, grupu sira agora, la hamutuk, ida por ida, nia partisipasaun ho nia kontribuisaun tantu materiál, mós moral, polítiku, kontribui ona hodi fasilita festa Jesus no Mizerikórdia, ne'ebé ohin ita selebra husi misa solene ne'ebé Sua Eminénsia Amu Kardeál Mário Silva. Ba la hamutuk, naran sira, kompañia Soldadu de Kristu, koru sira, ba hotu instituisaun, ata ha'u la hamutuk, sinseramente, ba hotu, ya, partisipasaun. Ikus liu ata lori estrutura atu para luz. Ba ita hotu nia partisipasaun hodi fasilita no mós susesu festa ne'ebé lori mane data dua. Kali datang akan agradese, ya, Pak. Agradese ba Prezidente Nasionál Juventude Mizerikórdia, tuirmai entrega tempu ba iha Padre Spinai, asistente espirituál, Padre António Mesa, tempu fatin ha'u entrega. Bom dia, Preto. Ha'u breves palavras. Ha'u empresta saudasaun Prezidente Júlio nian. Iha tema Igreja Identidade ba Uma. Mizerikórdia. Sua Eminénsia, Prezidente Kardeál, Exelénsias, ministrus, membrus do Governu Konstitusionál, Exelénsia, Señór Komandante Jerál PNTL, konselleira, Autoridade Sivíl, Militár, Reverendu Pároku, Parokiál, Reverendu Padres konselebrantes, ba ita hotu, devotus, ne'ebé mai husi fatin-fatin, hamutuk ho relijiozus, relijiozas sira. Boa tarde, meu. I ita-nia oin, konvidadu sira espesiál, ita hotu espesiál, konvidadu espesiál. Ne'ebé ita-nia sorin, ita-nia loos, ita-nia konvidadu sira ho nesesidade espesiál. Ne'ebé ita basa liman ba ita-nia maun sira. Ita lembra katak Igreja Uma Mizerikórdia akolle. Igreja hanesan sai espasu para enkontru entre ladu feto no ladu mane. Igreja sai espasu akollimentu no kura. Igreja sai espasu de enkontru sala no alegria. Devosaun ba Jesus Divina Mizerikórdia, desde 1938 to'o 2000, bainhira Papa São João Paulo II institui nia tama iha selebrasaun litúrjika ofisiál igreja nian, iha segundu domingu da Páscoa, hodi halo domingu da Divina Mizerikórdia, dura tinan rua. Bainhira foi kanoniza Santa Faustina, la Santa, Iha momentu ida-ne'e, selebrasaun, selebrasaun. No iha devosaun ne'ebé ba Jesus Divina Mizerikórdia, iha pontus ne'ebé importante, pontus lima. Ida primeiru mak imajen Jesus Divina Mizerikórdia, ida segundu mak festa ne'ebé ita selebra. Terseiru mak oras, 3 horas, oras santa. Oras santa, 3 horas, oras, oras. Ne'ebé ita konsagra atu kontempla Kristu no Deus, no Deus. No ida ba dala haat maka orden, tersu de mizerikórdia, hanesan dezenas de tersu ne'ebé feto nian ne'ebé ita reza. Ita mós kontempla Kristu nia tersu de toda liu, salva ita. Liga ita tersu de toda. No ikus liu, maka momentu espesiál atu hamela Senhora Mizerikórdia. Santa Faustina, Jesus bolu nia apóstolu da mizerikórdia, tanba nia knaar atu haklaken. Devotu hetan misaun ne'e, atu haklaken mizerikórdia. Tanba ne'e, devosaun ba iha Divina Mizerikórdia, devosaun ne'ebé populár. Na troka de la iha kategoria idade, la iha kategoria status, la iha kategoria sosiedade. Devosaun ne'e, devosaun populár. Ema hotu, iha família, pesoa, iha komunidade, ne'ebé oras ne'e, ne'ebé iha posibilidade para devosaun ba Jesus Mizerikórdia. Tanba ne'e, iha momentu ne'e, hakarak agradese ba kontribuisaun ne'ebé ita fó, Sua Eminência nia prezensa, hanesan forsa ida, hodi suporta, hodi tuur nafatin, fó motivasaun nafatin, korajen, hodi devosaun ne'e, hodi moris, hodi buras, iha uma kreda. Iha uma kreda katóliku. Tanba ne'e, agradese ba Sua Eminência nia disponibilidade hodi selebra ho ita festa de mizerikórdia iha Parókia Becora. Parókia Becora, parabéns. Gaudete et exsultate. Sagrado Coração de Jesus. Sagrado Coração de Jesus hanesan fonte ba selebrasaun ne'ebé ita-nia Divina Mizerikórdia no ruma Sagrado Coração de Jesus. Parabéns. Agradesimentu sinseru ba Komisaun Pastoral Sosiál, agradesimentu ba ita-nia fuan mizerikordiozu, akompaña, fó suporta, ida ne'ebé akompaña novena, kalan sira, ida ne'ebé mai atende konfisaun, ida ne'ebé mai konsellu, ida ne'ebé selebra iha parókia, parókia, ba mizerikórdia. Ba sira hotu, ai, sempre ita era rostu mizerikordiozu, normalmente sira ante Kristu, Kristu, Kristu. Obrigadu ba sira, sira hotu. Ba ita-nia suporta, ba ita-nia kontribuisaun. No ba ita hotu, karik balu ka uluk, iha fatin ne'e, ohin komisaun temi ona, agradese ba ita-nia kontribuisaun. I logo, ne'ebé ita halo fuan ne'ebé, ne'ebé, duplu, ida-ne'e ba Jesus, por favor. Obrigadu, senhor. Agradese ba Padre asistente espirituál, Padre António Kessler, tempu ne'e fila fali mai, sei entrega fila fali ba Padre Pároku, Padre António. Ita iha 12:30, próximo ano. Entaun, se for, Sua Exelénsia, todos os candidatos, amu sira, Sua Exelénsia, senhores membros do governo, senhores ministros, autoridade sivíl i militár, diresaun, grupus Jesus de Mizerikórdia, prezidente, vise-prezidente, estrutura tomak, maluk sira hotu, boa tarde, boa. Em primeiro lugar, hakarak agradese wa'in ba amu kardeál, ne'ebé ohin loron prezide misa de agradesimentu ba asisténsia divina Jesus Divina Mizerikórdia ba tinan 10. Misa de ohin aleinde agradesimentu, maibé ba amu sira hanesan misa de abertura solene ba devosaun populár Jesus Divina Mizerikórdia Parókia Becora. Tanba ne'e mak ohin iha oráriu semanál ne'e, kuarta, sesta, sesta, 3 horas, ami sei dedika Oras ida 20 ba novena tersu Timor-Leste, Timor Sul, Indonesia. Entaun, agradese tebes ba ATA, bele fó apoiu nafatin, estimula, inspira i motiva nafatin ami hotu-hotu, atu nune'e abu semana oin mai ne'e, ita hotu iha 3 horas para sesta, ita hotu hodi hanoin kontempladu Jesus nia moris, mate moris. I segundu, agradese mós ba estrutura tomak, ami asistente, diresaun, prezidente, vise-prezidente, membru tomak, Jesus Divina Mizerikórdia nian, ne'ebé durante loron hira nia laran, desde Semana Santa to'o iha loron ohin, ita-boot sira hamutuk ho ami, hanoin misa atu reza, atu halo novena, reza tersu, i hotu ida ne'ebé ami aprende durante semana hira nia laran. Entaun, agradese tebes ba ita-boot sira-nia prezensa ne'e, atu bele motiva nafatin, inspira ba ami parokianu Becora atu hotu, atu bele oinsá hadomi rezultadu Jesus Divina Mizerikórdia. Ita-boot sira hatene, ami parokianu Becora ne'e, ami ne'e zona perigu ne'e. Zona halai ne'e duni, ami tau kedas sesta kada 3 horas ne'e para atu ami malu sira. Porque sira, kada rua, minggu bá, minggu mai. Hale'u bá, hale'u mai, oke bá, oke mai. Mai reza ne'e, reza ba Jesus Divina Mizerikórdia. Ne'ebé agradese tebes ba ita-boot sira reprezenta apoiu duru i hein katak ami la, ami espera katak tinan oin ami sei bele realiza tan misa ne'e iha ami parókia. Ami hein katak tinan oin ita bá mai tan iha misa. Jadi, inklusive, agradese ba ita-boot sira ne'ebé mai husi munisípiu, i ne'ebé, kira kada parókia munisípiu Bogotá, sesuai ho ne'e, mai to'o Selamat ba, ami agradese ba ita-boot sira prezensa no munisípiu sira, São Paulo, Maria. Oi, inklusive, deskulpa, ami kondisaun hanesan ne'e. Loron hira nia laran, ita tau, ita toma, ita reza misa, kondisaun ita mai, ese loron hira nia laran, ita mais, ita hatudu nafatin, ita metin nafatin, reza, orasaun, novena i misa, ita metin nafatin, hatudu ita-nia boa vontade, i hatudu nafatin, ita serang, hatudu ita-nia identidade. Entaun, ita kontinua nafatin. Ami tu sira iha ona, ba ita-boot sira, liuliu parokianu Becora sira. Ami sira iha, ita kontinua nafatin, iha ita depois do reza, halo. Entaun, respeita i deskulpa se karik durante atendimentu, iha orden de laran, tabun boleh laran, momentu, i ita reza hotu nafatin, hanesan maun-alin Kristu, hodi hahi'i hana'i nafatin, reza, i hodi hahi'i hana'i nafatin, Na'i Maromak nia matan sira. Obrigadu ba ita-boot sira. Agradese ba Padre Parókia Becora, Padre Bernardo Paiva. Tempu tuirmai fali nasaun entrega ba Sua Eminénsia Doutór José Carmo da Silva, respeitu tomak, halo konvite. Mai ita hotu hamriik ba bensaun. Parabéns ba sarani hotu, depois tomak, Tuirmai, ha'u sei fó bensaun. Duni husu ema hotu ne'ebé lori tersu, imajen, medalla, krús, artigu relijiozu ne'ebé boot sira lori, sira bensaun karik, sira bensaun karik, karik liman. Husi ne'e, ha'u sei halo orasaun, haraik bensaun hotu, orsida tun ba, hotu halo, hotu sira sei isin, halo bensaun. Duni ita bensaun, ora, ora, husi sai dulu, ita bensaun karik. Ora, ita bensaun, ita bensaun, ita bensaun. Duni, hakru'uk ba, husi Na'i nia bensaun. Maromak hori-ho imi. Maromak hodi nia moris iha, haraik solok bensaun sira-nian. ba imi. Maromak be hodi Kristu nia knaar kasu-sala, haraik ona ba imi maneek liberdade loloos nian, no ninia laran-di'ak be la nahas, halo imi hola parte iha liman-rohan, ho rohan-laek. Imi be tama naran fiar, simu ona moris-hi'as ho Kristu iha batizmu, tanba resureisaun, loron ida bele soe hasoru Na'i iha reinu lalehan. Maromak Ita Maun Na'i hanesan ba imi. No mós ba imajen no relijiozas hotu ne'ebé iha liman. Padre, Filho e Espírito Santo. Misa hotu ona ba Maromak, aleluia, aleluia. Membru Governu Konstitusionál, autoridade lokál,